Wierszyki do czytania. Julian Tuwim, Abecadło. Abecadło z pieca spadło, o ziemię się hukło, rozsypało się po kątach, strasznie się potłukło. I zgubiło kropeczkę. H. Złamało kładeczkę. B. Zbiło sobie brzuszki. A. Zwichnęło nóżki. O, jak balon pękło, aż się P przelękło. T. Daszek zgubiło. L. Do U wskoczyło. S. Się wyprostowało. R. Prawą nogę złamało. W. Stanęło do góry dnem i udaje, że jest M. Wierszyki do czytania. Jan Brzechwa, Mucha. Z kąpieli każdy korzysta, a mucha chciała być czysta. W niedzielę kąpała się w smole, a w poniedziałek w rosole. We wtorek w czerwonym winie, a znowu w środę w czerninie. A potem w czwartek w bigosie, a w piątek w tatarskim sosie, w sobotę w soku z moreli. Co miała z takich kąpieli? Co miała? Zmartwienie miała, bo z brudu lepi się cała, a na myśl jej nie przychodzi, żeby wykąpać się w wodzie. Wierszyki do czytania. Julian Tuwim, Kotek. Miauczy kotek. Miau! Coś ty, kotku, miał? Miałem ja miseczkę mleczka, teraz pusta już miseczka, a jeszcze bym chciał. Wzdycha kotek. Och! Co ci, kotku, co? Śniła mi się wielka rzeka. Wielka rzeka pełna mleka aż po samo dno. Pisnął kotek. Pi! Pi, koteczku, pi! Skulił ogon, zmrużył ślipie. Śpi. I we śnie mleczko chlipie, bo znów mu się śni. Wierszyki do czytania. Julian Tuwim, Abecadło. Abecadło z pieca spadło, o ziemię się hukło, rozsypało się po kątach, strasznie się potłukło. I zgubiło kropeczkę. H. Złamało kładeczkę. B. Zbiło sobie brzuszki. A. Zwichnęło nóżki. O, jak balon pękło, aż się P przelękło. T. Daszek zgubiło. L. Do U wskoczyło. S. Się wyprostowało. R. Prawą nogę złamało. W. Stanęło do góry dnem i udaje, że jest M. Wierszyki do czytania. Jan Brzechwa, Mucha. Z kąpieli każdy korzysta, a mucha chciała być czysta. W niedzielę kąpała się w smole, a w poniedziałek w rosole. We wtorek w czerwonym winie, a znowu w środę w czerninie. A potem w czwartek w bigosie, a w piątek w tatarskim sosie, w sobotę w soku z moreli. Co miała z takich kąpieli? Co miała? Zmartwienie miała, bo z brudu lepi się cała, a na myśl jej nie przychodzi, żeby wykąpać się w wodzie. Wierszyki do czytania. Julian Tuwim, Kotek.
Miauczy kotek. Miau! Coś ty, kotku, miał? Miałem ja miseczkę mleczka, teraz pusta już miseczka, a jeszcze bym chciał. Wzdycha kotek. Och. Co ci, kotku, co? Śniła mi się wielka rzeka. Wielka rzeka pełna mleka aż po samo dno. Pisnął kotek. Pi! Pi, koteczku, pi! Skulił ogon, zmrużył ślipie. Śpi. I we śnie mleczko chlipie, bo znów mu się śni. Wierszyki do czytania. Julian Tuwim, Abecadło. Abecadło z pieca spadło, o ziemię się hukło, rozsypało się po kątach, strasznie się potłukło. I zgubiło kropeczkę. H. Złamało kładeczkę. B. Zbiło sobie brzuszki. A. Zwichnęło nóżki. O, jak balon pękło, aż się P przelękło. T. Daszek zgubiło. L. Do U wskoczyło. S. Się wyprostowało. R. Prawą nogę złamało. W. Stanęło do góry dnem i udaje, że jest M. Wierszyki do czytania. Jan Brzechwa, Mucha. Z kąpieli każdy korzysta, a mucha chciała być czysta. W niedzielę kąpała się w smole, a w poniedziałek w rosole. We wtorek w czerwonym winie, a znowu w środę w czerninie. A potem w czwartek w bigosie, a w piątek w tatarskim sosie. W sobotę w soku z moreli. Co miała z takich kąpieli? Co miała? Zmartwienie miała, bo z brudu lepi się cała. A na myśl jej nie przychodzi, żeby wykąpać się w wodzie. Wierszyki do czytania. Julian Tuwim, Kotek. Miauczy kotek. Miau! Coś ty, kotku, miał? Miałem ja miseczkę mleczka, teraz pusta już miseczka, a jeszcze bym chciał. Wzdycha kotek. Och. Co ci, kotku, co? Śniła mi się wielka rzeka. Wielka rzeka pełna mleka aż po samo dno. Pisnął kotek. Pi! Pi, koteczku, pi! Skulił ogon, zmrużył ślipie. Śpi. I we śnie mleczko chlipie, bo znów mu się śni.